Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Summalhamdulillah. Summalhamdulillah. Alladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin wa hadana ila siratim mustaqim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin imamil muttaqin qaidil arifin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila yaumiddin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami amma ba'dah. Hadratal muhtaramin, setuju para alim, setuju para ulama, para kiai, para guru, setuju para sesepuh lingkungan, tokoh agama, tokoh masyarakat, kong langkong, tuan rumah sekeluarga, sesangat boten kaulah amol jaaki. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong langkong jajaran panitia, kong langkong jajaran panitia pelaksana pengajian malam are mangken sesangat boten kaulah amol jaaki. Sebu 400 tahun setepengkor. 1400 tahun setepengkor. Gusti Kanjeng Nabi yang kita peringati emal mangken pernah aramal, tapi sekorana bene aramal nomor. Seeramal Gusti Nabi kebedaan umat badan akhir zaman, keberadaan alam badan akhir zaman, bahkan keberadaan agama badan akhir zaman. Antara lain kebun Gusti pagi nang akhir zaman tan umat dia karo lebur odik lepah kemateh. Bu, orang ngaji ini ke sepaling raja genjerne sepaling ngojeng, jadi tahu siapa kepai lagi. Sepaling raja genjerne sepaling ojeng, jereng tak kira mati bu. Pak lemate nge pengajian mate syahid. Mon mate syahid le jelas swarga lah. Lain mon syahid mate.
Ya mon sahid mate nyongok kelakon. Makin nyaman sahid mon tak bejeng teng mate tong pendong lagi. Yen bahasare mone balik pengertiannya tak pada ibu ki. Mate sahid bi sahid mate nika tak pada. Ete botol bi botol ete tak pada. Mon ete botol beda aing mone sedot seger. Tapi mone kocak botol ete aing tompes lah kare butol lah. Salah paham bi paham salah nika tak pada. Mon salah paham kening becek. Keng mon paham salah ya pahdar nyeladar. Jelen alobeng bi lobeng ajelen tak pada. Mon jelen alobeng paling bahaya mengantol eban sepeda. Keng mon lobeng ajalan. Mengantolan sangkolan. Allahumma shalli ala Muhammad. Beli na boleh Gusteh Kanjeng Nabi yang kita peringati malam mangken pernah aramal. Debuna Kanjeng Nabi tang umat pagi nang akhir zaman karo lebur odi lopa kama karo lebur odi lopa kama teh yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Tang umat nang akhir zaman karo lebur mapolong sangona odi dele tak keber sema polong asangon apa? Contoh, kula ngeding kabar Tegal besar neka orang alako pak jam kuat. Cek nyantol alako kol petok guru laut kol 11. Tareng pak jam kuat. Anak pecah urusan dunia. Abeting mulai ke Benggon Sorobajang duhur Pak Rokaat bisa tak kuat. Apaan sih konslet ya? Apaan? Mona solat mon alako Pak jam apal-pal. Keneng panas sehari sajan khusyuk. Keneng ojen no problem. Sorwa solat Pak Rokaat bisa tak kuat. Padahal mon solat Pak Rokaat 5 menitnya marilah rengkes bi masang selebar. Ayo, mompong apolong, kula teroon dengan sambian pejujur, sambian sampai mangken sekita toman asolat, setak toman abajang ngacung. Ayo, enje engkau tak lebele haram tak lebele. Alhamdulillah tak ada saya ngacuk berarti kita otodus. Jadi ini wong Jawa kelemben rek roti-roti cek newe sing biyen sing penting mangken tinggal seberi dumalamana sepenting maren pengajian kibugi. Sengak mangken binyak reng mate mendadak. Dek remah mate mendadak mong kita ibadah. Napa segebetor ator ke Gusti Allah. Salah mangken ke binyak reng mate mendadak. Sebenyak ya rabi malaikat.